Herzlich willkommen zurück bei The Long Dark. Nach, ich glaub, 3 Wochen hab ich jetzt nimmer gespielt. Is ja lange Zeit eigentlich, weil ich hab so viel gehabt. Kurzen Augenblick, oder, na, 14 Tage, sagen wir. Wollen wir nicht übertreiben. Und zwar, mal da kurz das Headset leiser dran. Ich weiß das letzte Mal nicht mehr, was wir gemacht haben. Ich weiß nur, dass wir nicht überladen sind. Ja, passt. Da hätten wir was dabei, da hätten wir was dabei. Gut. Ich kann mich erinnern. Wir müssen, genau, suche die vermissten Überlebenden und bringe sie zurück. Lege Vorräte in den Vorratsschrank, suche in Joplins Vorratbunker nach weiteren irgendwas. Okay, wir haben eh einiges zu tun. Jetzt schau ich aber mal. Bingo. Da wollt ich her. Ah ja. Große Geschichten. Die Ortsansässigen berichten von einer versteckten, leuchtenden Höhle. Vorratslukenplünderung. Okay. Dann da zum Flugzeug müssen wir nochmal zurück. Da ist einiges. Dann Kirchenartefakt. Nahender Sturm. Mollys Bauernhaus. Zum Molly möcht ich auch nochmal zurück. Da ist sicher irgendwas. Große Geschichten. Sasquatch. Okay. Wieder was außergewöhnlich Faszinierendes. Gut. Vorerst hab ich mir aber gedacht, wir werden jetzt mal einige Zeit da in unserem wunderschönen Quartier verbringen. Das heißt, warte mal, was hab ich mir jetzt gedacht? Das heißt, die Madame einmal ein bissel regenerieren. 74 %, okay. Ah, da haben wir auch schon rausgenommen. Okay. Wollsocken, immer gut. Da haben wir zur Vorsicht auch noch einen Stoff. Da ist das Bett, okay. Da haben wir auch ein bissel ein Gewand. Okay. Okay. Wir haben hier in dieser wunderschönen Hütte genau diesen Ofen. Schaut's her mal. Da wir jetzt da eh, wie ich schon gesagt. I could eat a horse. That's saying a lot, 'cause I love horses. Ja, du kriegst schon noch dein Pferd, du Pferd. Wir werden jetzt einiges ablegen. So. Ah, sie braucht was zu essen, genau. Ich bin so ein Volldödel. Hab ich jetzt alles Essen drüben lassen? Na sicher. Ja, sicher hab ich jetzt alles drüben lassen. Mei, ich bin so deppert. Ja, hilft ja nix. Müssen wir nochmal zurück. Ah, hat sie das jetzt? Ah, die zieht das gleich automatisch an. Gnädige Madame, du bist die Beste, dir sag ich's. Gut. Spiel speichern. Story-Modus 2, Episodenfortschritt 50 %. Aha. Komisch. Ja, müssen ma nochmal umgehn. Müssen ma drüben die Sachen holen. BZW. Uns da drüben dabei a bissel. Okay, da hab ich jetzt en Fehler gemacht. Oh je. Da is a bissel was herinnen. Hä? Ich bin so deppert, ich hab alles da eini da. Ja, wir haben ein kleines Versorgungsproblem. Wart einmal. Wir müssen net zurück zu den Flieger, es hilft ja nix. Aber ich kann die Astrid jetzt net hungern lassen, das geht net. Also mir kommt vor, das Spiel is bei die ersten zwei Episoden flüssiger gelaufen. Da is zugesperrt, wahrscheinlich eh wegen die Wölfe. So. Garen. Trinken. So. Die heilende Wirkung des Hagebuttentees. Ja, wir müssen uns Essen suchen. BZW, wir müssen wieder zurück zum... Mei, ich bin ein Vollidiot. Ja, wir haben net viel Zeit. Wir haben das ganze Fleisch in der einen Hütte vergessen. Ich bin so deppert, Alter. Ja, also irgendwie haben se mir ins Hirn geschissen. Irgendwie so a bissje halt. So. Da a bissel Wasser herin. Ich nemm noch die mit. Einen Schlafsack, hammer den mit? Ja. Hammer aa mit. Was is da herinnen gewesen? Ah, okay, der Schas. Wir werden uns müssen Steine sammeln. Was is da obi? Ah, von da sin mer kummen, genau. Ja, mal da alles durchsuchen nochmal. Leer, da waren mer schon. Okay. Ich hoffe, dass uns die Wölfe ein bissel in Ruhe lassen. Nö. Leer. Das ist nicht so gut. Aber wie gesagt, mir kommt vor, das Spiel is mit die ersten zwei Episoden etwas flüssiger gelaufen. Aber dieser Eindruck kann täuschen. So. Ja, da waren mer schon herinnen, genau. Laufen wir mal da in Richtung dieses Gebäudes. Da is es jetzt zu. Waren mer aa schon herinnen. Scheiße. I'll take it. Ich glaub, bis wir da wieder zu der Hütte kommen, wo wir waren und das Fleisch angelegt haben, von die Wölfe und vom Bären is das hin. BZW glänzt durch Abwesenheit, ja. Da haben wir auch schon alles durchsucht und durchstöbert. Fuck. Leer. Oh. Oh, her damit. Ich würd jetzt da nochmal speichern. Okay. So. Ja, wir müssen uns ein bissel auf altmodische Weise behaupten gegen die Wölfe. Also brauchen wir Steine. Ich bin noch net dahinter gekommen, was wir noch nehmen können an Waffen. Weil wie du vielleicht schon gesehen hast, sie greifen ja net unbedingt an. Hoppala. Was? Ich will nämlich net zu viel laufen, weil sonst verbrauchen wir zu viel Ausdauer. Und mittlerweile, wie wir allesamt schon wissen, die Charaktere in dem Spiel halten net viel aus. Mining Road. Bei Zeiten werden wir das einmal erkunden da uff. Das wird wahrscheinlich ein Selbstmörderunternehmen, das kann ich jetzt schon verraten. Aber ich liebe dieses Projekt, was Hinterland da auf die Füße gestellt hat. Da möcht ich auch runner. Wenn dieser Arschlochwind net wär, wär das alles viel angenehmer. I'm starving. Was? Du bist schon wieder am Hungern? Wow. Na ja, gut. Ich mein, ich glaub das schon. Ich glaub das ja mittlerweile schon. Je mehr dass dann, so wie da in die Verhältnisse, wie's da hast, permanente Kälten, ich glaub, da hat's mindestens einmal minus 20 bis minus 25 Grad, einmal auf alle Fälle. Warte mal. Null. Null. Haben wir da? Wo haben wir noch? Wo willst denn hin, ihr zwei Schweindeln? Also es sind ja zwei Wölfe, gell? Ja, so kann man sie auch irren. Renn halt noch, Mädel! Scheiße! Au! Au! Ja. Was? All right, gotta get some help. Ich weiß, mein Schatz, ich weiß. Halt die Pappen bitte, danke. Spiel gespeichert, na wenigstens haben wir das überlebt. Oh, das ist so herausfordernd, ehrlich. Das ist so geil gemacht mit der Wolfmoral, das ist so geil. My fingers feel numb. Mein Mädel. Bei die roten Patschhandi tät ich mir aa Gedanken machen. Na! Boah, ich hab schon geglaubt, da ist ein Bär. Na gut, schaut sie nicht aus, unsere Madame. Warte mal. Ich will da herum jetzt kein Feuer machen. Okay, wir müssen kreativer werden. Kreativer und mehr improvisieren. Ich will nur zu der Hütte einmal. Okay. Hä? Ah, okay, passt, da sind wir richtig unterwegs. Damn, I'm freezing. Ich weiß. I'm gonna need to eat soon. Bitte, Mädel, halt nur mehr bis zu der Hütte durch. Na! Wir sind in der Hütte. Oh. Ach du Scheiße. Ja, das ganze Wolffleisch ist weg. Scheiße! Un schun langsam gengen ma a bissel die Ideen aus, wie ma die Wölfe am besten uff Abstand halt. Na, iss emol, Mädel, un dann sehn ma weiter. Okay. I glaab, mir sin do jetzt emol gfangen. Irgendwie. Naja. Wenigstens is Unterkühlungsrisiko, also jetzt a bissel geheilt. Das is wenigstens emol a bissel a Vorteil. Na. Oh. Do is aa a bissel was herinnen. Ja, super. Stoff. Getrocknetes Leder, Stoff. Her damit. Ah. Scheiße. Wir brauchen was für den Oberkörper, dringendst. So. Wie schauen ma dann do sunscht aus? Getrocknetes Leder haben ma aber aa, glaab i. 6 %, das is schun verdorben. Okay. Wart emol, do war jetzt noch irgendwas. Schau. Na. Nein. Ah, do hab i mi verschaut, siehst. Ah, gut. Ich weiß, ich weiß. Ja, wir müssen da übernachten. Wir müssen da übernachten und ich werd das Ganze jetzt da beenden. Und werd ma überlegen, wie ma das mit die Wölfe angehn. Da muss es en Trick geben oder sonst irgendwas. I could eat anything right now. Ich weiß, dass du alles essen kannst, ich weiß. Das is unsere letzte Nahrung, die ma haben. Okay, gut. Die 6 Minuten haben ma aa noch. Gut, ich werd das Ganze jetzt emol da beenden. Und das nächste Mal werden wir da übernachten. Werden dann alles zlegen, da in dem Kastel hinterlassen und werden dann in Richtung die andere Hütte da uffie spazieren. Genau, so werden ma's machen. Und dann werden ma vom Flieger weg immer wieder zurückkehren und werden die Sachen dort ablegen. Gut, also, ich wünsch dir dabei was. Danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Ich hoff, du bist wieder dabei, wenn's dir gefallen hat. Und bis zum nächsten Mal. Baba.